Fatalo fatu ila ufafonga anga Samoa nei fo e sofo malo le soifua. Le tautua fai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai usi mai al fafonga fa opoponga wana tamua ile yaso. Ole autua la sa fa pito tama le lua o lua fa. Ole tama o se malam lama ta iala fa asulu atu ala o file mu mamanuia. Ai pe on sauno alo ia il minister tinam tama ita imanga fso tai le fionga muli pola analosa ale molio o. Pai mai o tama o la atou o whailonga o le malosi ma le poto. O ni whauwhau tua ma ni taiala e whaatonu folau i whai ngā malanga le mautonu i o langa o alo ma whanau. Tama o tau e whaatusa i maunga titele e tua i ai maunga iti. A whai le ese ami o tonu i tutonu o pūlenga taita inga ma sauwha inga. O le alo fia a inga, nuu e kalesia, ma so se whala potpotonga tangata, i whawhita uli ma whala velave matu ia. Mai iwai ile le petia o soifuanga manuia, ma le soifua file mua tangata. O le nei au tuolo o atangia ile mtafa yoyo tamai o na tute i whanau ea o ia, o le malu, ai o le taiala ile lumana i manuia, o le taita inga tamai tua iei nuu ma ainga. E pe ona ia sau noa ili nei vai tau o le talu tulu fau, se ito e tapu e soifua tupulanga tulu vau o lo tatu tulu. O tele whawhita uli ona o whala au whaasaina, o le awa malosi o le ngaoi ma le tale pefale, o mata upu tau sa wanga e awhia i whanau, tama ita i mali i foi. Wa awhia ola ma soifua ona o la au malosi, o pe o se mea fua le wha uma o le soifua o le tangata, ai mai se alma whana witi ona o le wha upenga ina o tupulanga tala vau i la au malosi. Ai o le fasili le fionga al minister, o le a ea, le a fuanga, ma le a au nei wha awhita uli wa tula i mai. Po le taita inga e al tama, o ai e tua iai, o ai e wha asino ala i whanau, a inga manuu. Pio na fasili le fionga al minister o tinam tama ita i le fionga mulpola, i lana sau noang o le aso wha apitoa o tamalua o lua wha. Inisio tala a ofa awa wai o na tatala pea avanoa mo le listela ino swafa mo le palo tatele a Samoa i le lua o lua ono. E le ngata o le ofisa i muli nuu ai o lunga of sota inga te le vave. Ai na maua fo il tata wavanoa e silingi ai le tuso o le lua selau Samoa. O se vaenga na ile Malaya o Victoria Park i Cousin California pe fia palota i le palo tatele lua o lua ono i Samoa. Matato moli mawina ai o ilato umalawa na tali mai e fia palota i le palota tele a Samoa le lua o luono. O le whai ungo le vai aso taluai le anu whaatasiai le silia le afe tangata o le tato tunu o le whai longa ino le fua Samoa California lua o lua wha. Na tā pena le whaala poptonga u whai o le Samoa uatasi o le whaala poptonga lea na suia mai le Samoa Federation o Amerika talu mai le lua afe se fulu valu. Tala whaapopo leo ufisilngi ai nei le whaawa waipea na whaafoe e le Samoa uatasi, le fua Samoa California le tausanga whaulua o lua lima. Ina wala ngani whaitionga ilunga le Facebook, talu lele ato o toa o whaailonga tupe o au na awai i lea wha moe moe, ta longa kirikiti. Tau noa lau sunga e ono hafe le malo. Hafe le tu lua. Tolu hafe le tu tonu. Lua hafe le tu fama le tu lima. O le fasili lau sunga le presele. O peo awe iai le maa au ma le milosia o kalapu ia le malanga mai. Eia le tala le tusi o le afu o le mea ona. E ai nei oti tae au. Ale tua sesi o tau. La sila le atua. E le pau fua afu o alo ma whanau ia le malanga ma mau mai. Ale wa ngulu le atunu. O feo ave ele ma au ma le minima le sia le atunu lea. E na whala ina, ana ma whanau. Ona lea, ona whamatango fiei. A whale tūlanga ia. E le to ia ia ma se au e te malanga mai. Amen, amen. Au lea sa muli kote nei on fua, neta sanga. E le to ia se te sau. E a whale tūlanga ia ma le wha moe leo lau sunga pestene. Ma le komiti wha foi. Na mātou o mai o le support. Ale ma wai atu.
e whai o tau mea, ai tau walea uma ia tātou. Nai te malama, o upu, o Samoa le ainga. Wow. O whaala la le atu. O le fasili kapiteni au wheu ame esele. Tai fitu selau, tai lima selau. O le mea nā resa o whai atu ai misalo e. Nei lau whaalongo. Ne ai on whaalongo. Ale lau whai atu. A fio mai le whai ia le. E tau te soa le mai. Matatu tala noa ai. Ma batu lea o le au te lena. Tau sema po le se. Lau suma pestene. O le se taimi. To tele au ina malanga mai o le fia o le iai wha mo te malanga tai au. Le se taimi. Ma pena fo matou. A le sa ufa au lolo ma awa tua. Le sa ufa ia tua. O te tua tu fua o au ai. Ai mali kie. Yanga o leo le ata tu pisa o ine. A le sa o tau sanga atu le anga mau lalo mo le anga mau ki le mu. Au uma sai ni tatu. Au mai no ai na na kupe. Au mai no ai. Ya, tatu suare pule mata tu sala no. Ya tu chai o le o. O le na o faya de pule ai o faya tu ai. Ina fi na sole nei. Ai kupe. Au mai no ala na kupe. O longo. E fa suare pule matala noa. Ai, cara to faya. Si ai e mu e la esa loa. Ile mo le awa o se taria. Ai, o longo le na. O longo le na. Tato o pelo faya. Tato au kiti. Pabatu ama ru poema. Ai tato o mai ni fare ia dea. Ai mai lupa. Tala noa. Ya, tato fa so ai tato tato sanga. Au, ai mai no ai. Mai no ai kupe. Let's give my bucket live on Kupe. Allow viewers. Peta ina mawale abano tamua ile sunga Samoa tipita lei atawa. Sa taula mua tu faatsia o lea fa moe. Mai ansa uno wotele tupe fa alu na ilo tupe na wao mai mo le fua. E ui sa faya fo ifa sa ili ngā tupe so soni tupe fa alu. Ai le tai ona lava. O la ngā tupe na yata uai au fiai o fale ie o afi fa leo generators e lua. Le insurance o fale ui o le malai. Tusa itupe na maua mai au kirikiti sa whaaulu fitu se lau ile au. Ai lua fe lima se lau il fale ainga. Ai ei fale ainga sa tu uawa no iai se umane le aso. E le ile lei fo ini tupe maua mai sponsor. Ai o le tele o le se leni sa sau sa o mai lana tanga e pe o le tele o isi fu amua mua talu mai le lua fe sifulwalu. Ina ia whamanino atili le a o pongi sa ile larolangi o Samoa i Amerika mafafo atu. I au na masi i mai Australia matutuila. Wa tofa ai le whaatalunanga whaapitoa. I le vao le sui mai le Samoa Federation o Amerika. Mai le fionga Samoa i le aso tofi nei. I lungo le Paradise Market Radio i le whai le fiafi. Taimi California. Peitai o lo whaawa upea lava le fua Samoa i uta lava la tau. Ai o le fisilingia o le whaawa wai o le fua Samoa i California. Lea o le ama wailo si le fiati le ta o le whai le fiafi le stofi nei. I lungo le Paradise Market Radio mai Anaheim, California. Na manuia tau lumanga o le tau mawhitanga whasa ili tupe le PLF po le Pacific Leadership Forum me New Zealand ili whai ungol vai aso na tenei. Mawhasilingi ai e atamua le sui o le laulau le fio ngā tele ai Edwin Puni ili whaau ngā ina o se leni leo lo sa ili tupe anga iai o lantali mai. Sa whaakofonga le au fia na poto le saunua ngā le alua li iaf pulea i semi pulea ai. Taita i fono le itu pa Samoa o le fono taita el Pasifika i New Zealand. I tali ngā malo ma tau mawhainga awa le pili atu iono e fina wina ai le tue whaafo i mai. O le citizeni New Zealand tangata Samoa e mai selvala au lia al tupo Maori. O le asto lua se fulu au kurso le masina le neo le vala au lio le Pacific Leadership Forum e le tupo Maori lea o le a wai ma taita i o Samoa.
O le taimi mo le nei le fitu sulto sanga talunanga I mai tangata Pasifika manofo i Aotearoa. Wa ese vala aulia mai le tupung tangata Maori. Ai o le asaforai le tolu sfuro au kuso. Tali malo ai Samoa Porto le sui pa le mia New Zealand le fionga wawasa mana ia Winston Peters ma le vaenga wha upwhai I le New Zealand First. O le pasia o le pili atu iona mo le toe wha afo I mai o le citizeni New Zealand. O tangata Samoa tatou te mo mia te leili langolango o le fionga wawasa mana ia ma le New Zealand First. O le ala le na o le tau mawhitanga whasa ili tupe le ana whaiai I le whaai unga o le vai aso. O se taimi o na ia whaai loa mai lea o le maa au le tunuu na langolangoina lea la alafanga. Whaftai lau whaafonga le tautua whaiwhaipea le Samoa Entertainment TV mai Samoa. Ile nei fo I tula. Mana Samoa.